shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata 7 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, maga ta, rumhpang 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe madat hkam la lu nna, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Prep Man Ladaw hta laban 5 ngu na laban shani rai nga ai. Ndai laban shani hta chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, shi gaw nsin kata na nhtoi rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, Hkristan yawng Hkristu hpe ra sharawng yang, nhtoi grau htoi tu wa na hpe shi a ma ni hpe shadum ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, myihtoi Esaia gaw anhte a nhtoi htoi tu na matu anhte galaw ra ai lam ni hpe tsun da ai. Kawsi hkrum ai ni hpe na a malu masha garan jaw u, nta n lu ai ni hpe shingbi shara jaw u, zinggu krin re ai ni hpe bu hpun palawng bu hpun u, nga nna tsun da nga ai. Ndai lam ni hpe nawku hpung gaw hkumhkrang matsan dum lama ai magam bungli ngu nna tsun da nga ai. Mungkan wuhpung wuhpawng kaw nna, 1948 ning hta Fundamental Human Right ngu nna masat da sai rai nna, dai ni gaw prat hta ra kadawn ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, jahten sharun ai lam gaw shinggyim masha a sari sadang hpe jahten kau ya nna, shi hpe htani htana nsin kata kaw tawn da ya ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw, sarak sha n tara ai lam hte charity, shawang tsawra myit hpe mara shagun ai lam hte bung nga ai. Dai majaw, anhte gaw dingman ni a matu mara nsin kata e nhtoi tai nga ai mai kaja ai ni rai ra ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Pawlu gaw, Korintu masha ni a matu nhtoi rai nga ai lam hpe sakse hkam ya ai. Shi nga ai gaw shanhte a nsin hpe jahkoi ya ai. Bai nna, jum hku nna shanhte hpe hkye hkrang la ai lam hpe makawp maga ya ai. Dai hpe shi tsun ai hku sha n rai, shi tatut galaw ai lam hku nna sakse madun dan nga ai. Shi gaw, hpunau ni e, ngai nanhte hpang de sa ai shaloi, ga shaga ai lam shing n rai, hpaji masa hku nna sha n re ai, Karai Kasang jaw ya ai lam hpe tsun dan na matu sha rai nga ai, nga nna Pawlu tsun da nga ai. Pawlu gaw shi a ga hte kaja ai magam bungli ni hku nna sakse madun dan nga ai. Shi gaw tara n lang ai Korintu masha ni Hkristu a nhtoi hpe mu lu ai hpe sakse madun dan sai. Shi gaw shanhte a asak hte n-gun ja shangun nna makawp maga ya ai sau rai nga ai. Dai majaw, anhte masha ni hte hkrum katut ai lam gaw, anhte hkrum katut ai hta grau kaja ai hku tawn da ra ai, myit tsang ai, kaya kahpa, myit daw myit hten ai lam ni hpe kashin kau ra ai. Dai gaw, shanhte hpe n chye chyang ai kaw nna shalawt ya nna, Karai Kasang hte ni htep hkra galaw ai hku nna, tengman ai lam hpe manu shadan chye hkra karum ya ra ai lam rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Yesu gaw anhte hpe jum ngu nna tsun da nga ai. Ga shaka dingsa hta yubak mara a matu hkungga nawng jau ai hte, Karai Kasang hte ga shaka tawn da na matu sau hpe lang ma ai. Na a shadung hkungga yawng hpe jum hte chya u. Nanhte a Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka a jum hpe nanhte a shadung hkungga hta mat lu na n rai, nga nna Jaw Jau laika daw kaba 2 kaji 13 hta mu lu nga ai. Bai nna, lamu ga ga sadi hpe mung, dai ga shaka a n-gun atsam hte grin nga lu ai lam hpe sakse hku nna, sau kumhpa hte dazik shakap da ma ai. Masha langai a prat hta Karai Kasang galaw ai lam hpe mung, sau gaw kumla langai mi rai nga ai. Dai gaw kata de shang nna makawp maga ya ai, shamai shatsai ya ai hta karum ya ai majaw rai nga ai. Dai hku nna, Karai Kasang gaw anhte a prat hta active byin wa ai. Hpa majaw, Hkristu gaw anhte hpe jum ngu shaga ai shaloi, anhte mungkan hpe galai shai shangun mayu ai lam rai nga ai. Anhte a mungkan hpe akyang lailen wenyi hkumhkrang hten za nga ai makau grup yin hpe anhte gaw makawp maga ra ai. Jum hku nna masha ni a prat hta namchyim hpe jat bang ya ra ai. Bai nna, Hkristu gaw anhte hpe nhtoi ngu tsun ai. Shi gaw anhte hpe ndai hku hkang da nga ai. Na a nhtoi gaw masha ni a man e htoi tu lu na ra ai. Nhtoi gaw na a matu nang nhtoi lu ai. Dai majaw, anhte hpa majaw htoi tu ra ai hpe Hkristu ndai hku tsun da ai. Masha ni gaw nanhte a mai kaja ai amu mu la nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu mu ga. Ndai kaw kaja ai magam bungli ngu ai gaw, daw langai hta mu lu ai hte maren, hkumhkrang hte wenyi matsan dum lama ai magam bungli ni hpe tsun mayu ai rai nga ai. Shakawn shagrau ai gaw, hkap la nna myit rawt wa ai lachyum rai nga ai. Anhte a nhtoi a majaw kaja ai hku hkra machyi hkrum na ngu ai lachyum rai nga ai. Nhtoi hku nna kaja ai, san seng ai, tengman ai, chyoi pra ai, kamhpa ai ngu ai hpe madun dan ra ai, nga nna Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 8 hta mung ka da nga ai. Hpang jahtum, Karai Kasang a kumhpa hpe n mai makoi magap ai. Tsawra myit gaw nta kaw nna hpang wa ai re majaw, anhte a nta buga ginra hta nhtoi hte sau shawng tai ra ga ai. Bai nna, anhte a mungkan gaw anhte a nhtoi a kaja ai akyu hpe hkam sha ra ai. Anhte a sakse hkam ai lam ni hte kaja ai magam bungli ni a manam pyaw ai hpe kawsi hpang ra shangun n mai ga ai. Anhte a dum nta, mare buga, makau grup yin, mungkan hpe nhtoi hte jum jaw lu ai ni tai hkra shakut hkawm sa nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, hkungga tsawra ai nu wa kaji kaba ni ya ten hta nshung ta hta tinang a kashu kasha ni hpe i atsawm sha yu hkang sing nga ga, ma ni ya ten hta shara shagu hta jahkru machyi hkrum sha nga ai hpe mu mada ai hpe grai myit n pyaw ai. Dai majaw, tinang a kasha ni hpe atsawm sha hkam ja lam hpe sadi ya ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai. Bai nna, tsawra hkungga ai ma hkum rai nga ai kanu num ni, tinang a kashu kasha hpe atsawm sha shangai shapran la lu na matu, Madu Karai Kasang kaw galoi mung karum hpyi, akyu hpyi nga ga. Bai, Namsan Yang mare kaw shanu nga ai wenyi kanu kawa tara hkaw sara, sara num ni, sara Gaw Lu Gam Awng, sara La-ung La San, sara Njung Tum Ai, sara Hpau Yu Brang Ja, sara num Nhkum Hkawn Ra, Jeyang Lawk 6 na sara Nchyang Lum Ai hte, Karai magam gun ni yawng myit daw hten ai lam n nga ai sha, tinang a magam lam hpe i atsawm sha gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbang Jau Ginwang, San Patrick sara ninghtawn, Manping Hkanu Yang kaw shanu nga ai Lucy Hpau Yam Hkawn Ra gaw, lai wa sai 2025 ning December shata 14 a shani kaw nna, Mai Ja Yang Jau Ginwang hta wa pa na ni kaw nna, anhte Wunpawng myu shayi shadang sha ni hpe i lata hpaji hte kanbaw magam bungli rai nga ai, kek hpan law law hte bungli ni hpe sharin ya ai sara num Aroi, anhte hpe aten shagu hta yu reng lanu lahku nga ai sara Hkum San Awng, sharin hkam la nga ai jawng ma ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte sharin hkam la nna, tinang chye la lu ai hpaji ni hpe kaja wa sha jai lang lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Kut Hkai jau atsang Hup Byek buga hta nga lai wa nna, ya Kut Hkai kaw bai htawt shanu nga let kanbaw bungli a majaw, Miwa mung Winchyu kaw du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai chyinghkai nu galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga hte, mungkan ga na myi ru myit tsang lam ni yawng hpe Madu Karai Kasang matsan dum lama ai hte shalan shabran chyeju jaw ya ai hte, kashu kasha ni hpe galoi mung ngwipyaw simsa mani ai hte, tsun sharin shaga woi sanum lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Aseng Dunghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, ya ten hta lai ntsa hkan gumhpraw masu sha ai hpyen grai law law rai nga taw nga ai, dai zawn re hpe adum sha sadi ga mayak law magang, maw lu maw sha lagut lagu law wa magang she rai sai, rung rai ja gumhpraw hpe atsawm hkang sing sadi jai lang ga ngu, yawng hpe tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahtaw jabawk mahkawn da ai, Akyu Hpyi Ya Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jau Aseng ding 105 kaw shanu nga ai Francisca Maran Ying Sau kaw nna, ya ten hta lam amyu myu a majaw, myit daw myit hten, namhpa malu masha hta pyaw lan taw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, lani hte lani myit malai wa lu mu ga ngu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Aseng, Chye Nan Jan Mai Kawng hta shanu nga lai wa ai Monica Maran Adim kaw nna, ya ten Myitkyina Njang Dung Rata Kawng hta shanu nga ai Hpupa Damau Brang Di Yan nu wa ni hte, lawu lahta makyin jinghku ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai, wunli hkam la lu ai, shaning nnan rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Alam Bum Jau Ginwang Upyit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Jan Mary Lapang Htu Lai kaw nna, tsawra ai ji Morin Lapang Doi Ling ngwipyaw hkam kaja ai hte, makam masham lam, dinghku lam ni hta Karai Kasang lam woi ya ai chyeju hte, yawng hpe kasi kaja madun, lam woi kaja tai nga lu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Karai a magam gun wa jau mama ni hte, tara hkaw sara sara num ni yawng, Karai Kasang lam woi bausin makawp maga ya ai chyeju hte, sasana hkrun lam hta myit n daw n hten ai sha, kangka sadi dung ai hte, prat tup ap nawng gun hpai shakut hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Esta Tashi Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Kyu Hpyi Ya Na ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mungkan ntsa myit dik lu ai kumhpa gaw, kyu hpyi ya ai lam rai, Madu Karai nang sharawng nga ai. Nang a prat hta ru yak shoi hpa lam n nga, ngwipyaw awng dang ten hta kyu hpyi ya na. Mungkan ntsa myit dik lu ai kumhpa gaw, kyu hpyi ya ai lam rai, Madu Karai nang sharawng nga ai. Nang a prat hta myit yawn karen myit htum ten, nang a matu ngu na kyu hpyi ya na. Mungkan ntsa myit dik lu ai kumhpa gaw, kyu hpyi ya ai lam rai, Madu Karai nang sharawng nga ai. Simsan buga bumlang karaw maling hkan, tanggan ten hta dut nawng kyu hpyi ya na. myit dik lu ai kumhpa gaw, kyu hpyi ya ai lam rai, matu garai nang sharawng nga ai. Nang a prat hta ru yak shoi hpa lam n nga, ngwi pyaw awng dang ten hta kyu hpyi ya na. Mungkan ntsa myit dik lu ai kumhpa gaw, kyu hpyi ya ai lam rai, matu garai nang sharawng nga ai. Nang a prat hta myit yawn garen myit htum ten, nang a matu ngu na kyu hpyi ya na. Mungkan ntsa myit dik lu ai kumhpa gaw, kyu hpyi ya ai lam rai, matu garai nang sharawng nga ai. Ntsan buga bumlang hkaraw maling hkan, sanggan ten hta tut nawng kyu hpyi ya na. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9445047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.